Jahowa i. Ndang be madia ra disi mangalugahon soluki, ai Tuhanku do donganki, ai tung godang pe musungki na manganomhon ngolungki, sai dao do i, sai dao do i sian lambungki. Hatop marlojong do soluku tu labuan na sonang. Na so adong be dapot hasusaan i. Tudos tusi do pardalananki. Ditogu Jesus ahu tusi. Sipata na lonong do ahu, so haluga galumbang i. Tung ise ma haborusanki, ingkon hutiop tongtong Jesus i. Ndang be madia ra disi mangalugahon soluki, ai Tuhanku do donganki, ai tung godang pe musungki na manganomhon ngolungki, sai dao do i, sai dao do i sian lambungki. Hatop marlojong do soluku tu labuan na sonang. Na so adong be dapot hasusaan i. Tudos tusi do pardalananki. Ditogu Jesus ahu tusi. Sipata na lonong do ahu, so haluga galumbang i. Tung ise ma haborusanki, ingkon hutiop tongtong. Parjolo hita annon marende ma, baru martamiang, baru pinasahat ma annon muse tu boru, dung i tu anak dohot parumaen. Annon sahat ma tu boru dohot tu hela, baru pe pahompu. Molo angka namboru, namboru boi do masuk. Parjolo ma hita marende. Nomor 227. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusanki. Parjolo i ma na laho paturehon di adat nami, di adat ni amang nami dison. Parjolo ma hami na laho mambuka acara, acara keluarga hami na angka na margelleng suang songon i na marhela boru. Dison jongjong do hami, mangido hami tu ale Tuhan, asa jongjongi nasa ulaon nami on, asa boi taruli hadengganon dohot sahat tu panggabean. Gomos tangan nami mangido tu ale Tuhan, Ho do tongtong na mangajari hami, na pasauthon sude sinangkap ni roha nami. Di siala ni ale Tuhan, pardosa na godang do hami, badia do anggo Ho. Jumolo urasi dosa pangalaosion nami asa unang tarampas angka pasupasu na laho pasahatonmu dope tu hami ganup marsadasada. Tarlumobi ma di pomparan ni dahahang nami manggostang di jolo nami on. Di saluhutna i tu Tuhan, mangido hami tu Ho, lehon di hami hahipason asa boi hami padalanhon adat na hombar na parponding ni dahahang nami dison. Gomos tangan nami mangido Tuhan, godang nai dope na boi. Ido nami na laos pangidoan nami. Alai pos roha nami, Ho do pasahathon i, Ho do pasahathon tu hami ganup marsadasada. Martangiang hami tu Ho ale Tuhan, na mangasahon goarmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Adong do dison namboru manang anak ni namboru nami. Bere, ibebere, ima parjolo. Selamat jalan ma hita. Sonang ma ho di lambung ni Tuhan i. Sehat-sehat ma ho, ma on na tinunggal umur. Nang hami angka pinomparmu sude. Horas ma tu hami, Bapak. Jadi, tutu songon au di sisi ni Tuhan, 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 Asa hami pe tong angka pomparanmu, di pas-pasna tong hamu. Na songon i di inong, anggiat ma di siabulian ni hamu. Tu di pasna inong. Asa adong ma laho mangajari-jari hami saluhutna angka pomparanmu. Jadi, ma pe hamu. Tuhan nai ma, selamat jalan ma ho, selamat tinggal ma di hami saluhutna pomparanmu. Botima. Mauliate ma sian hami keluarga Bapak Depa. Ala di pardalanan dope borumu amang, hami ma na parjolo mandokkon selamat jalan ma tu hamu. Sonang ma hamu di lambung ni Tuhan i. Dijalo Tuhan ma hamu di siamunna, jala hami pe na tininggalhonmu, tongtong ma dibege hahipason. Sian on tu joloan on, sai dapot ma tutu di hami tangkas las ni roha di padarimuna hamu. Jadi dohonon nai ma sahali nai, selamat jalan ma di amang, molo tung adong angka kesalahan, ba, maafhon hamu hami, asa unang gabe aba-aba di ari marsogot di hami angka pinomparmu. Mauliate ma. Dope sahat nunga i surat. Molo ndang dok be ma surat. Boru Omak Sidepa, sahat ma selamat jalan ma tu amang. I do. Sonang ma amang di lambung ni Tuhan i. Pung. Selamat jalan, Ompung. Selamat tinggal. Semoga Oke, terima kasih. Puji Tuhan. Ima tutu amangboru. Sonang ma dapot tu Tuhan i. Tinggal ma hami tutu amangboru. Tarlumobi ahu mangido maaf amangboru. Mansai godang kesalahanku tu amangboru saleleng on, saleleng ahu mangurus namboru son. Marpungu ate ma roham amangboru. Mangkorasi ma angka sahalak tu angka pinomparmu. Ba anggiat ma amangboru tutu dijalo di siamun ni Tuhan i. Ba songon i namboru, ba lam tu sehat ma namboru. Songon i ma hata sian ahu. Songon sian hami keluarga Rai, Baik. Molo selamat jalan ma tu hamu, Bapak uda. Sai dijalo Tuhanta ma hamu di siamunna. Sai na mari ma tutu sahit ni amangboru na sonang da ilala, uda. Songon i nang uda, ba lam tu sehatna ma. Selamat jalan ma di ho, Bapak. Sonang ma ho di lambung ni Jesus. Sai hipas-hipas ma hami di joloan on. Denggan ma borhat ho, Bapak. Selamat jalan ma, Pak. Amin. Turun do rohanami, Bapa, di parlaoan, Bapa. Biarkan ias be rohanami. Asa tung denggan, Bapa, tong laho mardapothon Tuhan Jesus i. Pos do rohanami. Selamat jalan ma tong sian parumaenmuna, na so boi dohot tongtongmuna, ala ni keadaan. Toe ma, Bapa. Mangantusi do di keadaan on. Bagas do holong ni Tuhan i. Jadi mangalap ho, Bapa. Na so pinagama, Bapa, na parjolo. Ai ho ma na marsahit-sahit. Sai rap do las ni roha, Bapa, boi sahat tu 10 taon. Sahat do, Bapa, tu na tarsurat i. Ndang dipaloas Tuhan i, Bapa. Pagancang-gancanghon di umur bonus. Sebenarna penderitaan do na sebenarna na ro na di umur i. Jadi, i ma Tuhan, mauliate ma di Tuhan. Sahat do dibaen Bapa tu umur i. I ma sada sukacita di hami. Jadi, Bapa, na tulus pe rohanami. Sai denggan ma angka pinomparmuna, sai hipas-hipas ma. Hurang lobi angka pambahenannami, minta maaf ma hami, Bapa. Nang do angka na denggan kian pambahenannami, alai ndang sahana dope. Na tong parjolo, Bapa. Songon i ma, Bapa. Sehat ma hami angka pinomparmuna, anakmuna, pahompumuna, parumaenmuna, helamuna, suang songon i tu oma on. Sai Bapa mambuat sahit ma ia, sai lam tu sehatna oma on. Songon i ma, mauliate ma. Mauliate ma di Tuhanta. Amang, hami ma anakmu, panggoaranmu. Nunga sidung do ulaonmu, Amang, di portibi on. Sai manghorasi ma sahalak ni anak panggoaranmu. Sai boi hami marmuru angka tinodohon nami. Amang, mangido maaf hami tu Amang. Na hurang lobi pambahenan nami di saleleng on. So boi hami dope las roha. Sude, Amang. Asa roha nami di na masalah denggan, Amang. Ale Amang, anggo roha nami sai ganjang umurmu. Alai Tuhan do na mandok, Tuhan do na mangalap tu lambungna. Selamat jalan ma di Amang. Maaf hami angka gellengmu, Amang. Na so boi ma las rohami di ari parpudi. Selamat jalan ma di Amang. Sai jalo Tuhan do di lambungna. Nang tu Inang. Mangido maaf hami, Inang, na so boi mangalap masalah. Ai sai lam tu hipasna ma, Inang, sai ganjang umurmu, Inang. Boi parmudumudu hami angka gellengmu. Ajari hami, Inang. Asa boi hami marsehat angka pinomparmu, marsehat di surga. Mauliate ma di Tuhanta, selamat jalan, Amang, da, selamat jalan. Donganku, selamat jalan. Lalu ya, Bu. Ada. Ya, Bu. Ya, Bu. Amang. Kira-kira saya ada di sonari. Bapak. Woi, dulu dong. Dison roha nami, Bapak. Tolong nami sendiri, orang tua. Bapak. Ndang sian nai. Na paubata Bapak. Lugu do, Bapak. Inda pakku laho di satar. Kok, kok. Laho tu bengkel, tu batuku. Songon i ma bongkar ni. Songon i juga ni. Suara warung di bawah sana. Ini tahu, kok be? Nang ngerti kok be, Bapak. Bapak, minta maaf, Mas Rizky. Apa, kalau nah itu, Bang, Pak Ben, nah, ya, kalau kadang hari na orang tua, Bapak. Mungkin nama penacik ni roha itu, Bapak. Maaf, Bapak. Sai sonang ma ho, Bapak, di bumi. Surgo hasonangan i. Dison ibu kami do, Bapak. Iya, Bapak. Rencana nami ro tu Samarinda, hami na dua do. Hami ro sian Laguboti. Boha hamu mulak sian ari ikon dohot ninna. Ikon dohot ninna i matuaku. Urusan di semua rumah kurang dia, Pak. Botol orang baru tu siari. Sering kita video call. Dengan dia siari nang untung. Bapak, dua nai ompumuna. Hutaringkon hami do di tano perserangan. Ima si Gaby dohot si Carlos. Sahat ma tabi ni ompumi na dua i nai di tano perserangan, Bapak. Selamat jalan ma di Bapak. Selamat tinggal ma di hami. Ate Bapak. Ma di hami, selamat jalan ma di ho. Mauliate ma. Susun ho ma sai lam tu siap ma tu ho. Nang pikiri ma, nang marsak di ho ma. Ate ma. Sai marsak ma ho ma. Ate ma. Ajari hami angka pomparan muna di ho. Nunga lam drop sai di ho ma. Nunga pikiri di ho ma. Ate. Horas, mauliate ma di hita sude. Iya, Pak. Halo. Iya, Pak. Di surgo na sonang. Selamat jalan ma di ho Tuhan. I do hata ni Tuhan i di hita. Ro ma hamu angka na loja jala na toras. Misalna, adong do na loja i, dilean di lojaon. Adong do na loja i, dapot di lojaon. I do hata ni Tuhan i. Domokku do manang sadihari pe do halak on. Ai adong. Jadi asa boi denggan. Tapaborhat hahangon holan tangiang do tagogohon. Anggiat di pangalapna on dibaen ma muse imana di siamunna. I do dipangido hita Tuhanta. Asa boi muse haduan boi hita jumpang di surgo. Jadi mangido tu hamuna angka pomparanna. Di ulaon songon on, ingkon sada do hami. Unang adong kerimpang songon jari-jari. Jari-jari marsijangan, marsimokmokan, molo sada, gabe gomos. Boi marsada hami gabe pomparanna. Songon i ma tu hita, songon i ma tu angka. Nga ibereng toge, tangkas, jala, jala. Mangido tu ho jaga kesehatanmu. Alana porlu dope ho di angka pomparanmu saluhutna. Nang pe angka na malo sude marhasohotan, porlu dope nasehatmi, begeon ni halak on. Porlu dia dope nang. Jadi, pangido hami, martangiang tu Tuhan i, asa jadi wahai paru di dalam. Songon i ma, songon i ma hata, dan di acara. Jadi, marende ma muse hita nomor 268. Ro do donganku, nang pe marsitaonon. Debata do donganku, nang pe marsitaonon. Ai Ibana do Amangku, anak hangoluan ahu. Ai Ibana do Amangku, anak hangoluan. Pos do rohangki disi, Debata do donganki saleleng-lelengna i. Pos do rohangki disi, Debata do donganki saleleng-lelengna i. Hita tangiang ni ajaran ni Tuhan Jesus tu hita. Ale Amanami na di ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua on songon na di ginjang. Lehon tu hami sadari on panganon siap ari, sesa dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Oke. Gok di Ho na madiringku ro di nasa langkangki. Gok di Ho na madiringku ro di nasa langkangki. Di hamuna damang dainang, damang dainang, di na mamompo damang nai, apala tu ruma-rumana. Ia do sian hata ni Tuhanta na tarsurat di 1 Korint bindu 15, mamungka ma i sian ayat 52 sahat tu ayat 58. Songon on ma didok disi. Tompu di bagasan sangkidop mata, di pangkuling ni sarune na parpudi, ai mangkuling ma sarune, Gabe hehe ma angka naung mate i tu hatontongon, laos paubahonna ma anggo hita. Ai ingkon hatontongon do manoluk na olo busuk on, jala hangongolu na manongtong do manoluk na olo mate on. Alai dung disoluk hatontongon i na olo busuk on, jala disoluk hangongolu na manongtong i na olo mate on, disi ma jumpang hata na tarsurat: Nunga tarhundul hamatean, nunga soluk hamonangan. Jo hamatean, di dia hamonanganmi? Jo hamatean, di dia soropmi? Alai dosa do sorop ni hamatean, jala patik i do gogo ni dosa i. Alai mauliate ma di Debata, na pamonang hita marhitehite Tuhanta Jesus Kristus. On pe hamu angka donganku na hinaholongan, marsihohot jala so mubauba ma hamu, jala lam sumurung ma tongtong di bagasan ulaon ni Tuhan i. Ai diboto hamu do ndang magopo halojaonmuna di bagasan Tuhan i. I do sahat ni turpuk i. Martangiang ma. Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, apala di manogot ni ari on, di na ro hami tu tongatonga ni bagas on laho padopadop bangke ni amanami Ompu Ariel Tampubolon naung jumolo marujung ngolu sian tongatonga ni keluarga nasida. Dison do hami ale Tuhan, marhitehon na naeng patupahon adat ni sihabatahonnami. Alai nunga disondangi Ho ulaonnami jumolo marhite hataM na badia i. Gabe tangkas ma jaloonnami muse ngolu hatongtongon na pinaradumi di ganup hami, i ma surgo hasonangan. Jala naung dihamonangkon Ho do i ale Tuhan di ganup hami halak na porsea. Laos i do sada tanda di bagasan ngolunami. Na hot do hami ale Tuhan marhaporseaon tu Ho. Nang pe marhite sian angka ulaon adat na naeng patupaonnami, na gabe marpangkorhon ma i ale Tuhan pasupasu tu saluhut angka pinompar ianakhon ni damang on naung jumolo nialapMu, tarlumobi tu inanami na mangkabaluhonsa. Tongtong ale Tuhan tu nasida lehon hagogoon, tarlumobi di ari sadari on. Lehon Ho ma pos ni roha, pasupasuonMu nasida ale Tuhan marhite tanganMu na marmulia i. Parhitean ni saluhut angka hulahula na naeng pasahathon angka na hombar tu ulaon adat ni habatahonnami. Nunga mompo ale Tuhan damang on tu rumarumana. Jala saluhutna ale Tuhan, na pinasada ni asi rohaM ma tutu saluhut angka na tininggalhonna. Jala pos ma rohanasida, marolopolop nang tondinasida. Asa sian i boi mangalangka hami di bagasan ulaon angka na denggan tu tingki na naeng ro. Tarpasupasu saluhutna ale Tuhan angka na tininggalhon ni damang on, na gabe boi marpangkorhon las ni roha jaloonnasida di panggulmiton ni ngolunasida. Ale Tuhan Amanami, sian na mamungka ulaonnami, apala di manogot ni ari on, sahat tu na paujunghon muse annon ale Tuhan, pataruhonnami ma damang on tu inganan parsatongkinanmi. Tongtong ma niramotan ni tanganMu saluhutna ale Tuhan, angka hulahula tarlumobi sisolhot pamili ni damang on. Jala Ho ma ale Tuhan na sai tongtong mandongani hami. Asi rohaM na gabe marpangkorhon angka pos ni roha ma jaloonnami sian ari pamoruon. Na songon i do nang tu inanami na mabalu apala di bagasan tingki on. Ho ma ale Tuhan na sai tongtong mangalehon gogo, na mangalehon torang ni pingkiran. Asa sian parsahiton ni dainang on ale Tuhan, boi ma hipas tu joloan ni ari on. Jala di bagasan pos ni roha nang inanami on, di na laho mamolus angka ariari ni ngoluna. Antong ale Tuhan, saluhutna tangiang na hupasahat hami, Ho ma ale Tuhan na boi mangalehon i tu bagasan ngolunami. jala na gabe marpangkorhon pos ni roha dohot las ni roha calonnami sian adopanmu. Di bagasan Kristus Jesus Tuhannami martangiang hami tu Ho. Amen. I ma endenta nomor 86. Badia i, Modolon Bulobuki. Maralohon dosa i dohot pandelean i. Maralohon dosa i dohot pandelean i. Di sude sitaonon i, Pomalom Bulobuki. Di sude sitaonon i, Pomalom Bulobuki. Ma hita di tangiang na niajarhon ni Tuhanta Jesus. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on panganon nami sadari. Sesa ma dosanami songon pansesanami di dosa ni donganmi na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mangaramoti hita saluhutna. Amen. Tong songon on do hamu angka pinompar ni berengkon, pasahaton nami ma ulos saput tu berengkon. On ma bere, ulos saput. Saput ma. Mangadopi na uli ma on, manaput na denggan di sude rukun keluargamu. Bere. Nada. Ai na marsae-sae boru nami on, sai dilehon ma hahipason di ibana. Dilehon tongtong ganjang ni umur. Unang ma tor mangihut tu dainang da. Songon i ma jo hata sian hami. Jumolo ma tongtong tapasahat mauliate ni rohanta tu adopan ni Amanta na martua Debata. Pe na dibolus parungkilon hita di hamatean i. Alai tongtong dope dilehon di hita gogo dohot hahipason. Boi dope hita paadop-adop bangke ni amangboru on, na pos tanggi tonga ni bagas on mangalean di partingkian on. Hami pe tongtong do mangulahon hami tu pangula ni huria na mambuka acara parmompoon. Nunga be mompo amangboru on tu rumah-rumahna, sanggiat mompo ma ni on. Mompo ma angka na denggan di hamu saluhutna pomparan ni amangboru nami na tinadingkonsa. Sai ditorangi ma roha dohot pingkiranmuna, dilehon nang tu rian tu ari na bahen. Asa boi laho pature-tureonmuna na boru nami na tongon di bagasan parsahitan tu nuaeng. Na tangkas do dipabereng-bereng memang na boru do na sai peak saleleng on. Amangboru on dibereng tu sipata do marlereng, pata dope mardalan. Ndang toho tu piga ari naung salpu hubereng dope amangboru on mardalan. Hape tong do barita nantoari, nga monding inna, ahu pe tarsonggot do ahu. Dung hubege barita i monding amangboru on. Boh, ai songon dia nama tutu, hape na boi pe peak do. Markursi roda do humoro, sai na waktu do. Alai mauliate ma. Boi do hamu singkop sude halak nami, boto nami ro. Laho mangeahi, dung diboto hamu kabari, nunga marujung ngolu be amangboru na sarimatua on. Alani i, nunga dipasahat leleng-leleng partubu nami nangkin tu Kajulu ulos saput. Simarroha ni Tuhan, sai manaputi na uli, manaputi na denggan ma i di hamu angka lae nami na tinadingkonsa. Nuaeng ro ma hami sian hulahula manang simatua marga Sianipar, di na laho pasahathon sampe tua tu namboru nami apala di tingki on. Asa anggiat tong ampe tua di angka baramuna saluhutna, tu angka eda na mangihut, sai dipargogoi hamuna. jala diparpisuhi hamuna saluhutna di na mangula jala di na mangurupi ari-ari ni ari na mangihut. Nuaeng pe laho pasahaton nami sampe tu ho inang borungku. Hata ni na matua na mandok asa andor palingkor patudu lombu, andor titi patudu horbo. Penggeng saur matua ma ho, namboru tu joloan ni on, paringir ma dipahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Sai dipangido pangkuan ma tanganna na huaso i manjaga pamatangmu, asa anggiat tanggal panai sian pamatangmu. Lam tu hipas ma ho dilehon ganjang ni umur, boi pabereng-berengonmu saluhutna pomparanmon marlas ni roha, lumobi ma nang maradophon ho. Da namboru da, martangiang ho, pagomos tangiangmu tu Tuhan i. Ndang adong na so tarpatupa Debata, sude boi dipatupa Debata. Ia, asa pos ma rohanta mangidohon jala tulus hita di na laho manjalo sian Ibana. Nang di na laho paborhathon amangboru pe hita annon tu parbanda paradianan parsatongkinan i, tongtong ma hita di bagasan haporseaon na mangolu, paboa Kristen hita, tapatulus rohanta, tangiang ma di angka hita na tinadingkonsa, tangiang marsitangiangan, molo amangboru nga songon on be. Alana i do didok, ndang be pandungon ni na monding be tu na mangolu. Jadi i do sibotonta, asa hita na tinadingkonsa martangiang marsitangiangan ma hita. Pasahaton nami ma. Ia ma namboru sian hami hulahula, ulos sampe tua. Asa gomgomonmu tua tu angka ari na mangihut, dipasupasu Tuhan ho di na mangurupi ari-ari ni ngolum on. Ia, asa uduti ngolu tu bontean. Nunga sahat be sian hami sampe tua tu namboru nami. Rap manggomgom ma hita sian Debata. Na asa dalan hagabeon i saur ma hita tongan tu parhorasan. Sian ma hami. Hulahula nami, suang songon i di hamuna tutu Tampubolon, manungkun be nuaeng ama na dipahaholongi on, mompo ma na uli, mompo ma na denggan tu hamu, asa dapot di sude, denggan ma hita paborhat natuatua on, molo tung adong na hurang lobi, ia sumarhata, rap martangiang ma hita, asa dapot mandapothon sude. Jala pos do roha nami, dung sae annon tataruhon tu rian on, tarbarita denggan pinompar ni Daturang on. Marsogot di hutanta on. Mauliate ma di hita, dos ma rohamuna, sada rohamuna ate. Mauliate ma. Molo tung adong ulaon, hona dohonon do hata na uli, hata na denggan sian hulahula, hona pos do, alus ma do denggan ate, sai ma sasingkat ate. Hita na mangalean torang ni pingkiran. Di hita saluhutna i ma na mangulahon adat di parsarimatuaon ni amangboru nami apala di ari na uli di bulan na denggan on. Sian hami horong ni tulang, hulahula, simatua saluhut ma sahat tu hulahula na manjae. Asa dapot tutu songon hata ni na matua na mandok asa horbo situngkot tanduk sisapang na ualu. Parbutuha mangalilik do amang parmata mangalualu. Asa di bagian do mancampang di barang di jabu marngalu-ngalu. Di angka hata na uli hata na denggan dohot pinasahat nami. Tangkas ma antong ampu hamu, hot ma antong ari jabu. Asa turtu inna anduhur, tio-tio inna lote. Di angka hata pasu gabe pasu horas na hupasahat hami. Pinta-pinta nami tu joloan ni ari on sada tong sangap unang na muba, saluhutna pe unang na mose. Sahat sogot i na boto-botoan, nunga sahat be angka pangampuon sian hami. Hulahulamuna tulang. Antong, tagomgom ma panggabean, tagomgom ma na parhorasan. Nuaeng pe ampu hamu ma na uli, parhaluhon hamu ma angka na denggan. Suang songon i ma nangkin di hamu na pangula ni huta nami, natuatua ni huta, tulang nami, dohot nasa hulahula nami saluhutna, las roha nami raja nami, dipasahat hamu adat tu hami. Mardongan angka hata pasupasu. Anggiat ma di hata pasupasu saluhutna, saluhutna ma hamu na marholong ni roha tu hami. Boi peopon nami, boi paradanon nami di ngolu nami siganup ari. Tarlumobi ma di pomparan ni dahahang dison. Anggiat ma dipeophon di rohana. Asa anggiat sudena hata pasu panggabean parhorasan na dipasahatmuna, jujung ma antong i di simanjujung nami. Ampu ma antong i di abara nami. Abing ma i di abingan nami. Asa jumpang songon hata ni na matua na mandok, harbangan do dalan tu huta, tangga balatuk do dalan tu jabu. Hata panggabean pasupasu na dipasahatmuna na marholong ni roha tu hami. Ampuon nami ma antong hot martonga ni jabu. Turtu, turtu inna anduhur, tio, tio inna lote. Hata parhorasan, pasu gabe na dipasahat hamu nasa hulahula nami. Sada pe unang muba, saluhutna ma unang mose. Sahat songon uli tu bontean di Tigaras. Sahat do parmomporan uli jala denggan. Sahat ma hita tu panggabean. Sahat ma nang tu parhorasan. Horas ma di hita saluhutna. Botima. Hamuna boru bere nami, ingkon songon hamuna mandongani hami bona hasuhuton. Dung songon i hita di bona hasuhuton, asa tajalo songon pinasahatanta. Dalanta mamboan, damang marlamang. Songon i ma anak sampai tu hulahula nami, tulang nami, saluhutna ma na marhulahula nami, raja nami. Leng hamu na tinggal di hami bona hasuhuton. Asa muda hami ma muda amon, marlamang, songon i tu na tu hulahula nami. Jadi songon i ma tu hamuna pande nami na burju. Asa boi bona nami marlamang damang. Baen ma jo musik na hombar tusi. Merek hita di tingki. Songon i ma di hamuna hulahula nami, tulang nami, saluhutna ma hulahula nami. Mangido hami hormat tu hamuna, asa leng hamu di partingkian on di hami songon manjalo tua ni gondang nami. Tarlumobi ma di natuatua ni nami. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Pande nami. Amanta raja sigomgom nasa pangisina. Dilehon di hita di hahipason, boi hita marulaon padalanhon adat, i ma na laho paborhathon damang naung sarimatua on tu parbandaran parsarungkean i di adat sadari on. Alani i tama do hami manjalo sian Debata Raja, manjalo pasupasu. Ndang boi laho nami ulaon on molo so alualuhon damang ma jo tu Debata Raja. Mauliate ma di hamu pande nami, suang songon i ma di amanta raja inang soripada, natuatua ni huta, saluhutna tu liat na lolo. Aluhon damang ma tu amanta raja inang soripada. Marmula do inna na uli, marmula do na denggan. Asa sianjur do inna mulamula, sianjur do molo tompa. Baen ma di hami gondang mulamula, padomu tu gondang sambing. gondang liat i. Nami, na dibaen hamu gondang liat i di hami. On pe partingkian on na mereng di tingki sa. Tu hamuna boru nami, namboru nami, amangboru nami. Songon i boru, bere, ibebere nami. Partingkian on dipasahat hami ma jo tu hamu. Sai di ngaji ma tong hita tong ate. Jadi amang parmusik nami, asa somba hami hulahula mambaen hamu do gondang na so mantusi. Hulahula nami, bulung. Marsomba tu hamuna, las ma rohamuna, tung songon i pe somba ni uhum nami, dia pe pinasahatna tu partingkian on. Las roha nami amangboru, i do lapatanna hita na marhulahula boru. On pe, tu hamu pande nami, pasahaton nami ma angka parhitean ni pasupasu tu raja ni pargellengon nami. I ma na ro hami na laho manabei-nabei raja ni pargellengon nami. Baen na hombar tusi. Iboto nami. Songon i ma haroro nami parhitean ni angka pasupasu tu hamuna saluhutna. Asa jumpang songon hata ni na matua na mandokkon, andor lungka patogu-togu lombu, andor hatiti patogu-togu horbo. Nang saurmatua ma ho namboru amangboru, patogu-togu pahompu. Sahat ma ho tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Jadi songon i ma. Inna rohangku, sisada andung ma hita ate. Sahali mangombas ma ate. Gabe. Jadi pande nami, adong na laos siujunghonon nami tu na on. Sada do hami boru, bere, ibebere, songon i nang hulahulana. Baen na partusi. Na rangku songon i ma di hamuna, boru, bere, ibebere. Adong jumpang hata ni na matua mandokkon, pinantikhon hujur tu topi-topian. Tu dia pe hamu mangalangka, tusi dapotan parsaulian. Songon i hita na marhahamaranggi, na marhahamaranggi. Balintang do na panggabe tu bondan tu tulan. Arinta do gabe na marhahamaranggi na mardongan tubu. Molo denggan hita marsipaolo-oloan. Pande nami, na uli na mual tio pinantu panuhatan. Basi tio-tio, padomu tu hata. Ma di punguanta, mauliate ma di bobi di Amanta na martua Debata. Amanta raja, inanta soripada. Suang songon i hamuna saluhutna nasa raja ni tulang nami dohot raja ni hulahula nami. Suang songon i nang raja ni dongan sahuta. Sonari sahat ma hita tu acara tu na manjahahon partarombo ni damang Ompu Ariel Doli naung bostang nuaeng di adopanta, laos udut ma i annon dohot jujur ngoluna. Ia ompu nami Sapala Tua Tampuk Nabolon, anakna tolu. Raja Mataniari ma i sihahaan, Raja Niapul si nomor dua, Raja Siborong ma i si nomor tolu. Ia damang on, amongku naung bostang nuaeng di adopanta, sian pomparan ni ompung sihahaan i ma, i ma Raja Mataniari Tampubolon. Hubuat ma muse tu hami ompung na marhahamaranggi. Ia ompung nami Ompu Mangambit. Na mangalap boru ni raja i, i ma ompung boru nami boru Simanjuntak. Anakna dua halak. Na parjolo i ma Ompu Martahan. Na mangalap ompung boru nami boru Siahaan. Anakna si nomor dua i ma da ompung Ompu Manongkar. Tong do mangalap ompung boru nami boru Siahaan. Ia na umpoparhon, molo pomparan Ompu Martahan au sandiri ma i. Na umpoparhon damang na sarimatua on, i ma sian pomparan ni ompu nami Ompu Manokar Tampubolon. Ia anak ni daompung Ompu Manokar Tampubolon, sada do amang raja, i ma daompung Ompu Manegar, na mangalap ompung boru nami, tong do boru Siahaan. Ia daompung Ompu Manegar, anakna tolu. Na parjolo ma i, i ma Ompu Erikson. Na paduahon Ompu Markuasa. Na patoluhon Ompu Usda. Ia Ompu Usda, ompung nami, i ma na pomparhon damang na sarimatua on naeng bostang di jolonta, na mangalap boru ni raja i, i ma ompung boru nami, boru Hutajulu. Ia Ompu Erikson, anakna dua halak, i ma santabi bapa na, bapak amongku na hinan, i ma H. Tampubolon, na mangalap boru ni raja i boru Panjaitan, dison do nasida anggi borungku nuaeng. Na paduahon i ma Ompu Pasu Tampubolon, mangalap boru Siahaan. Anak ni Ompu Markuasa nangkiningan, tolu halak. I ma Bapa F. Tampubolon, na mangalap boru ni raja i, i ma boru Saragi, dison do pomparanna halak inang boru Gultom. Nomor dua i ma B. Tampubolon, na mangalap boru ni raja i boru Siahaan, sian Aek Bolon. Dison ia pomparanna marserak do di Medan dohot di Jakarta. Na patoluhon i ma B. Tampubolon, na mangalap boru ni raja i, boru Nasution, na tinggal di Medan. Ia Ompu Usda i ma na mangalap ompung boru nami boru Hutajulu, anakna dua halak. Anakna Siahaan i ma among nami W. Tampubolon, na mangalap boru ni raja i, boru Simaremare, gelar ompu ni si Indra, na marhuta di Kota Medan. Ia si nomor dua i ma damang na tapadopadop nuaeng, C. Tampubolon, na mangalap boru ni raja i, boru Sianipar, gelar Ompu Ariel. On ma damang na bostang nuaeng di adopanta, na tapadopadop apala di tingki on. Ia boru ni Ompu Usda dua, i ma iboto ni damang on. Na parjolo ma i, i ma Ompu Riris boru Tampubolon, na pinahuta tu anak ni amangboru nami marga Siagian. Ia ibotona si nomor dua i ma namboru nami, dison do nuaeng, i ma Elis boru Tampubolon. Alai amang raja, inang soripada, sahat rasira satingki on, ianggo namborungkon ndang marhamulian. Songon i ma songon partaromboan ni damang na tapadopadop nuaeng, i ma among nami Ompu Ariel Tampubolon. Sahat ma muse tu jujur ngolu ni damang na sarimatua on. Ia among nami Ompu Ariel on, na mangalap boru ni raja i, boru Sianipar. Marhitehite pasu tangiang ni angka hulahula i, gabe do damang on maranak, titir maranak, titir nang marboru, marpahompu sian anak, songon i nang marpahompu sian boru. Anakna tolu halak baoa, dua halak ma boru. Ia anak sihahaan i ma Ama Ariel Tampubolon, na mangalap boru ni raja i, boru Hutahaean. Pomparanna ianakhonna tolu halak baoa. Anak si nomor dua, Ama Naya, na mangalap boru ni raja i, boru Hutabarat, ianakhonna dua halak boru. Ia anak si nomor tolu i ma Sandro Idola Tampubolon. Amang raja i, na so dipalea lumobi di hamu nasa raja ni hulahula nami dohot tulang nami. Ia ingkon sahat tu tingki on di panaran ni damang on, ndang marhasohotan dope. Alai nian anggo umurna nunga tang, nunga marumur ibana 28 taon. Boru, ia ibotongku boruna Siahaan, i ma Omak Depa, na pinahuta tu anak ni amangboru nami marga Sinaga. Pomparanna dua halak, sada baoa dohot sada ma boruna. Boruna si nomor dua, i ma Omak Paima, dipahuta tu marga Pasaribu. I ma na pinahuta tu anak ni amangboru nami marga Pasaribu. Alai amang raja i, na so dipalea lumobi di hamu nasa raja ni tulang nami. Songon i nang raja ni hulahula nami, nang dongan sahuta. Ia ibotongkon, boruna si nomor dua na pinahuta tu Pasaribu, sare satingki on, ndang adong dope marurat tu toru, marbulung tu ginjang, raja nami. Jala marpangidoan ma hami tu hamu lumobi tulang nami, raja i Hutajulu, hulahula nami, raja i Sianipar, ro di tahe nasa hulahula nang tulang nami na so hami ganup marsadasada, nang situan na torop songon i nang raja ni dongan sahuta. Gomos pangidoan nami tu hamu raja nami, asa tung diboan hamu di bagasan tangiangmuna, i ma ianakhon ni damang on anak na so marhasohotan, dohot asa anggiat asi roha ni Tuhanta mangkilap antong sian na dao, manjou sian na jonok di sirongkap ni tondina. Lumobi di iboto nami i ma boruna si nomor dua na pinahuta tu Pasaribu, na so apala dapot urat na togu dope, raja nami. Pos roha nami di tangiangmuna di tingkina, sai anggiat ma dipasupasu Tuhanta boru nang hela nami, asa anggiat marurat togu tu toru, marbulung ribur tu ginjang, mardangka tu hambirang nang tu siamun, marhitehite pasupasu ni Tuhanta di paranganghonon na laho pasahathononna tu nasida, tung pe annon tapataru damang on tu inganan paradianan parsatongkinan i. Jadi na mangihut pungu ma sude pomparan ni damang on, anak tolu halak, tamba parumaen dua halak, boru dua halak, tamba hela dua halak, pungu opat halak. Pahompu sian anak tolu baoa, tamba dua boruna, pungu lima halak. Pahompu sian boru sada baoa, sada boru, pungu dua halak. Jadi pungu ma pomparan ni damang on sahat tu na marujung ngoluna, 16 halak ma, raja nami, inang soripada. Ia damang na sarimatua on, tubu ma damang on di tanggal 22 bulan 10 taon 1950. Marhasohotan ma damang on tu inong nami boru Sianipar, Ompu Ariel boru, tanggal 25 bulan 8 taon 1974. Marujung ngolu ma damang on tanggal 6 bulan 1 taon 2021, laos marujung ngolu damang on di tonga ni bagasna on do. Marumur ma damang on sahat tu ujung ni ngoluna 71 taon. Raja nami, raja ni hulahula nami songon tulang nami, tangkas songon na nida muna na hupaihut hami saleleng on. Ia na saleleng on, dainang on do na marsahit opname di rumah sakit marpigapiga minggu. Alai na so panagama, Ndang sanga amang nami on dibuat rumah sakit. Pintor ngalutan ma pamatangna, marujung ma di tonga ni bagas on, i ma na di tanggal 6 Januari 2021. Dohot i amang raja, ndang so dipadatungkon tu hamuna raja ni hulahula nami Sianipar. Asa tumbuan hamuna di bagasan tiangmuna. I ma inong nami na manggor pamatangna na di bagasan parsahiton dope sahat tu tingki on. Asa anggiat dipargogoi Tuhanta ibana di parbaluonna on. Asa anggiat tongtong di bagasan hahipason ganjang umurna, di na laho parbunubunu sude hami, lumobi ma angka pinompar na pinamurunehon ni Tuhanta tu ibana. Songon i ma raja nami, songon partaromboan nami tu damang on dohot jujur ngoluna sahat tu parianakhonna. Raja nami, raja bolon, inang soripada, molo tung adong di na hurang pandohan nami, di na hurang parjongjong nami, pos do roha nami di hamu saluhutna raja ni tulang nang raja ni hulahula. Sai marpanganju ma hamu raja nami di hami pargellongonmuna. Sidok boti ma hami, mauliate ma di punguanta, mauliate ma lumobi di Amanta na martua Debata. Horas ma di hita.